Устудьуоннар тутар этэрээттэрэ Тааттаҕа Манчаары оонньууларын кэмигэр волонтердары кытта элбэҕи үлэлээтилэр. Бу күннэргэ эмиэ хомуйуу, ырааһырдыы түбүгэр сылдьаллар. Үөрэх араас кыһаларын устудьуона 5 уол тутар этэрээккэ киирэн, от ыйын саҕатыттан үлэ түбүк үрдүгэр сылдьаллар. Бүгүн биир соруктара Манчаары кэмигэр тэриллибит хорчуопка малын-салын биир сиргэ мунньуу, тиэйии үлэтэ. Уолаттар бары манна улааппыт, үөрэммит Таатта оҕолоро. Таатта улууһун аатыттан биһиги былырыыҥҥы сылтан саҕаламмыт ыччат министиэристибэтин нөҥүө ыытыллар грантовай конкурска кыттаммыт. Бу «Молодежь Якутии» диэн программанан икки сылбытын субсидия быһыытынан эбии үп-харчы ыллыбыт. Ол курдук буоллаҕына быйылгы сылга 1 510 039 солкуобайы ыллыбыт. Бу манна буоллаҕына биһиэхэ икки хайысханан үлэли үлэ барыахтаах. Буолар буоллаҕына үлэ хайысхалара тутуу этэрээттэрэ, студенческай тутуу этэрээттэрэ диэн билигин үлэ ыытылла турар. Онно волонтерскай хамсааһын диэн икки хайысхан үлэ барар. Сөп онно республика бюджетиттэн те хаччы көрүлүннэ, онно эбии муниципальнай хаччыттан буллаҕына 500 тыһынча хаччыны көрөн бу программаны үлэлэтэ сылдьабыт. Устудьуон уолаттар ким бастакы, ким иккис курсу бүтэрбиттэр. Оскуола саастарыттан сайыҥҥы сынньалаҥҥа үлэлии үөрүйэх буолан ыарырҕаппаттар. Нэһилиэк дьаһалтатын сайаапкатынан ханна туох үлэ баарынан биир күүһүнэн бүтэрэ оһоро охсон кэбиһэллэр. Ый бүтэһигэр хамнас аахсан, сорох дьонугар көмөлөһөр, сорох чуо тугу эрэ атыылаһарга туттар санаалаахтар. Бэйэ-бэйэбитин уже бартын эрдэттэн билэбит. Тэҥҥэ оскуола үөрэнэхпит. Вот, ну, таарсабын ыҥырталаан, үлэҕэ ыҥырталаабытым. Деревня территориятын хомуйбуппут. Бу Манчаары кэмигэр түһүлгэнэ хомуйбут, Манчаары бүппүтүн кэннэ эмиэ хомуйбут. Контейнердар таһар ыарахан этилэр, конечно. Но түргэнник бүтэ бүппүт. Хата, Манчаары иннинэ. Эмиэ үлэҕэ барарым куоракка. Уойба барарым буол. Атырдьах ыйыгар өссө биир устудьуоннар этэрээттэрэ Дьохсоҕон нэһилиэгэр үлэлиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.